Hallelujah. Bantuk hin tuzing Lai lei in tuzing US lei in tuzan caan thiang tiang kan biakmi Jehovah Pathian nih ka pa zong a zing ni ceu dawh dam te na phakter cun kannih lei zong damnak a kan pek i a biathiang number timi Moses cawnpiaknak number vai ah cawnnak pali te the big five Pentateuch timi kha number tiang he kan vun phan. Bawipa lamhruainak a si. Bawipa cungah kan i lawm i ka pa cung zong kan i lawm. Tuzingka zong ka pa zong dam tein hika hmun ah kan hmaika ah hi Pathian bia cawnpiak ṭhan dingin Bawipa nih a zaangfah caah khan kan Pathian min kan thangṭhat i ka pa cung zong kan i lawm timi te kha van nolh ṭhan ka duh i tuzingka zong kha punghman nih khan kan vun kal lai i keimah nih ka hin cathiang ka vun rel lai i cathiang ka vun rel dih in ka pa nih hramthok thla vun cam lai i cuticun kan caan kha kan vun kal ko hna lai. I kai thimmi Hebrew chung khan si lai i Hebrew Hebrew dal kua caang 13 14 tiang kha ka vun rel lai. Hebrew dal kua caang 13nak. Phunglei in a thiang lomi cu meheh thi le cawtum thi le khanghmi cawfa vutcam kha an theh hna i cu bantukin phunglei in an thian lonak kha thianhpiak an si tikah mithiang ah an cang. Cu hmanh nih cu bantuk in a tuah khawh ahcun Khrih thisen nih cun zeitluk in dah a tuah khawh chinchin lai. Zungzal hmunmi thlarau in a tlingmi raithawinak bantukin Pathian sinah amah le amah cu aa pe. Kannih nih Pathian nung kha kan biak khawh nakhnga santlai lomi rian kan tuah tawnmi kan chiaṭha thleidannak chung i a caammi kha a thi in a kan thianhpiak lai. Cathiang an relmi Bawipa nih a thar in thluachuahnak kan pek piak ko seh. Ka pa hramthok cam ding Jesuh min ka sawm. Thla ka cam lai. A thianghlim i kan daw biktu Jehovah kan Pa, tuzing zongah hin na thar in na ṭhatnak na kan hmuhter. Rili ral i ummi zumtu hna he zum hmangin na bia a hawikomhnak nei ṭhan kho ding i a ṭhami hmun le caan ah kan i ton tikah hin kan i lawm tuk. Aw thiangmi ka Pa, hi kan hmanmi sehthil hna hi na bia kan i hawikomhnak ah dawntu a si nakhnga lo kan tlaihpiak law, a hram kan thawk a dongh tiang na bia ah hawikomhnak ṭha tein kan neih ṭhan i na bia nih chim a kan tinhmi hna hi fel tein kan hna nih a theih, kan nunnak nih a cohlan i hi leicung kan nun chungah nangmah he kalzia, nunzia a thiammi kan si khawh nakhnga lam kan hruai law thluachuah kan pe hram ko. Sunparnak vialte tu na ta si ko seh. Jesuh min in thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Amen. Kan lawm tuk hringhran ka pa. Hika zawn ah tuzan zong te nizan kha dal hlei sarih tiang a kan lim piak i ka pa nih khan dal hlei riat in tuzan hi cawnnak pe ding kan si i kan chim tawn lengmang bantuk khan te ka hin mi tampi nih rak ngai ve hna seh ti nan duh cio lai ti zumhnak ka nei zeicaah a ṭhat tuk hringhran caah tlawmpal te van van chim ta ka duhmi cu number tiah hin milurelnak kan rak ti tikah hin a leng pavuan pin kan zoh tikah cun kannih pawl nih cun Israel mi hna pawl mu an phun le an min ṭukṭak a si caah hin zei kan ti lai a zeite hmanh in kan fiang lo a rel zong kan huam lo mi kha rak si i a thawtnam kan thei lo hei ti ko si i cang ai bantuk khi ah khin a lo kan keimah ka caah cun cang ai cang ai bantuk cang ai cu a khoi a thiam lomi ca cun a thaw lo ngai ngai santlai lo ngai mi khe lo a tlaih cu nuam sihmanhsehlaw a ei nuam lo. Nain US lei te hna hin cun cang ai kha a sunglawi tuk i a chuan thiam min an vun chuan ahcun a thaw tuk cun a sa ei awk zong kha rak tam tuk. Cu ve bantuk ka pa nih atu tiang kan kalnak tiang ahcun i milurelnak ti ah khan kan hei ruah ko nain i zei kan ti lai a ti ṭha ṭha a van kan khoih piak i thaw ngai in a kan chuan piak i a kan pek tikah a thaw tuk khun. Cu ruangah cun hi tluk khuaruahhar hi a sunglawi tuk caah khan te nan pawngkam cio nih Bawipa lei ah kar tampi hlan a duhmi nih hi number cauk keimah bantuk hna an um ve sual ahcun milurelnak pei si ko cu hei ti ngai ngai in te rel huaha lo le zei rel lo ngai in te vai ah va theih tlawmpal te va theih men in a za ko ti si lo a chungah ei awk tam tuk rak um timi te kha Ka hin mi tampi zong nih van thei ve hna seh, share le like zong in ho kan bawm ṭhan u ti kha zaangfah nawl ka van in duh ko rih hna. Siseh, caan tam tuk ka lak. E ka pa nangmah sinah caan kan chanh. Oh, tuzing ah sunglawi ngaimi i tonnak kan van nei ṭhan i Pathian bia ah i hawikomh tluk i a sunglawimi hawikomhnak hi a um lo i Pathian bia i hawikomh tluk i a ṭhami hawikomhnak zong hi a um lo i hna ngam lung zong a dai i Le atu ah kan ngeih bantukin Moses cauk panga lak i a palinak a min ah Lai Baibal thiang ahcun aa nambar tiin kan rak theih ko i zei nambar tha si ti zong cu kan rak ruat theng lo zong a si kho men i a sullam in ka lehmi Baibal ah milurelnak ti kha si. Acu milurelnak kong cu kan cah zei hme san a tlai hnga zong kan ti khawh men. Sihmanhsehlaw Rom dal 15 ah Paul nih a rak chimmi bia pakhat cu hlanliopi an rak ṭialmi hna kha kan caah i zohchun awk caah an rak ṭialmi si. Nun a kan chimtu le thazaang a kan petu caah ṭialmi an rak si ee tiah a ti bantuk khan mah hi milurelnak cauk chung zongah hin Pathian bia ai thupmi biatak kan caah santlai nga ngaimi hna kan hmu i a hleikhun in hi cauk chungah hin Israel mi hna nih Pathian pekmi Kanaan ram an panh lio i ramcar ah kum 40 an vakvai timi kha hi cauk hi vakvaih an thawhnak hram cauk a si ti zong kha kan mitthlam ah cuan kho hna u sih law cuti kum 40 chung i an vahvaih lio i thil a cangmi hna ah khan zeidah kan ca cawn ding a si timi kha pakhat hnu pakhat kan van zoh tikah cun khuaruahhar ngaimi thil kan hmu i a hleikhun in kum 40 chung minung ting 20 hrawng ramlak bak ah khua zongah si lo khuapi zongah khuate zongah si lo ramlak bak ah minung ting 20 hrawng kum 40 chung a rak hruai khotu Moses kha zei bantuk hruaitu dah a rak si i zeitindah kum 40 chung ramlak ah minung ting 20 a hruai khawh? Kha hruai khawhnak biathi kha zeiset dah a si timi hna kan hun zoh i nizan i kan cawnmi hna kha a ṭha lawlaw i keimah kan nunnak hrimhrim ah hin mu Christian leadership timi hi zei bantuk leadership dah a si, zei bantuk hruaitu sinak dah a si ti kha kan hun zoh tikah i thluachuah tampi kan hmu i le cun cun tu zing hi dal 18 i lut ding kan si lio ah dal 17 i thil sining kha van chawnh ṭhan a hau i cu kan van chawnh hlan hmanh ahcun dal 16 chungah khan zei thil si dah a cang kan ti ahcun Levi miphun pawl nih biakthlam ah Pathian sinah raithawinak an rak tuahmi, Pathian he i hawikomhnak an rak neihmi hruaitu an sinak kha mizapi nih an hnahchuah hna. Hruaitu cheukhat nih an hnahchuah hna i Pathian cu nanmah sin lawng ah maw um kanmah sin zong a um ve ko te. Nanmah lawng maw nan thian kanmah zong kan thiang cio ko te. Timi kha hruaitu an sinak a bik in Moses nak hmanh khan Aaron tlangbawi sinak kong kha an van cuh tikah khan kha kong ah zeidah a cang ti ahcun minung 250 bak nih khan kha hruaitu sinak kha an cuh hna i Moses nih si le kha minung 250 cu kha rau law biakthlam cu rak pan neu ca biakthlam ah raithawinak mei he rau law tuah u ca tiah a ti ve ko i an ra ciammam i cuticun zeidah a cang timi kha dal 16 cang 35 nak kha van zoh ta hmanh si law. Dal 16 cang 35. Rel la maw? Van rel. Oh. Van rel ta ne. Cun Bawipa sinin mei a chuak i zihmui a pe ṭhan liomi minung 250 kha a kangh dih hna. Zohmanh u. Minung 250 bak kha biakthlam ah mei nih kangh ko hna cu mu. Kha thil nih khan a langhtermi cu Pathian nih a hleikhun in a thimmi hna, tlangbawi rianṭuan ding a thimmi hna rian kha midang i hlinh ding a si lo. Kha rian kha va cuhkalh ding zong a si hrim hrim lo timi kha kan van hmuh khawhmi si. Nihin tiang zong ah hin Pathian nih hin a rianṭuantu ding ah thim khunmi hna hi an um bak. A bik tak in Biakam Thar chan ah thawngṭha bia chimtu ding i a thimmi hna le pastor si ding in tuurun khaltu ding ah Pathian nih a thimmi hna hi an um ko. Kha an ṭuanmi rian kha zapi nih kan cuhkalh ding zong a si lo timi hi a kan cawnpiakmi a si i cu ruangah cun dal 17 ah khan zei thil dah a cang timi kha kan van hmuhmi cu kha Pathian nih Moses sinah miphun pakhat ṭhiangṭhunh pakhat cio ser hna sehlaw kha ṭhiangṭhunh 12 kha biakthlam hmun thiang bik ah chia hna seh an ti an va chiah tikah cun a thaizing ah an va zoh tikah ṭhiangṭhunh 12 lakah Aaron ṭhiangṭhunh lawng lawng kha a cer i a rak par i theitlai zong a rak chuah. Nih a langhtermi cu zei kha zoh ka thimmi tlangbawi caah ka thimmi ṭhiangṭhunh cu khi khi si ko. Cucaah ṭhiangṭhunh 11 hna kha pakhat hmanh an cer ve lo, an par ve lo, an tlai ve lo. Cucaah cun hi rian ka thiahmi hna hi midang i tel moih phung a si lo ee timi kha khate khan dal 17 ah khan thil sining kan hon hmu tikah tuzing i kan van phaknak dal 18 ah hin zei thil dah a hung cang kan ti siah cun tlangbawi le Levi mi hna ṭuanvo timi kha kei ka Bible ca study Bible ahcun tlang ka tarmi si. Lai Bible thiang ah zei bantuk tlang dah a tar? 17 cungah 18 cungah. Tlangbawi le Levi mi cawmnak a ti ka pa. Oh, si. Kha atu cu Levi miphun nih tlangbawi rian an ṭuanmi hi miphun dang nih cuhkalh khawh a si ve lo i i hlinh phung zong a si lo caah anmah lawnglawng nih khan kha rian kha an ṭuan cang lai caah khan kha Levi miphun hna nih rian an ṭuan tik an chungkhar caah zeidah an ṭuanvo zei bantuk in dah rian an ṭuan lai timi kong kha a hun chim tikah cang nganak zawn te kha zaangfahnak tein van rel ta u sih law. Cun nannih nih hmunthiang rian le biakṭheng rian cu nan bultawl lai. Israel mi cungah thinhunnak a um ti nakhnga lo. Ha, zohhmanh u. Israel mi hna cungah thinhunnak a um i minung 250 bak kha biakthlam hram ah an kaang dih an thi dih. Kha thinhunnak kha Israel cungah a um ti nakhnga lo ding caah zeidah a herh? Nanmah lawng lawng nih hi biakthlam hmunthiang chung i rian hi ṭuanvo nan lak cang lai timi kha hika ah a thar in Pathian nih Levi miphun tlangbawi rian ṭuan ding a rak thimmi kha confirmation a thar in confirm a rak tuah ṭhan i Midang i hlin phuak ding a si lo, i sawhkalh ding si lo. Anmah lawnglawng. Midang nan rak i sawhkalh ahcun thinhunnak nan cungah a tlung sual lai. Minung 250 nan thi bantuk khan midang zong nan thi ṭhan sual lai. Cucaah anmah lawng nih hin hi ṭuanvo hi kalpi cang hna seh law timi kha atu dal 18 a ram thawknak ah hin kan hun hmuh i cuticun kha tlangbawi hna nih khan an rian an pehzulh cang lai caah khan E, zaangfahnak tein caang riatnak khan van rel thluahmah sehlaw ngai tuah sih mu. Cun Bawipa nih Aaron cu, "Zohhmanh, keimah sin i pekchanhmi thil hna chungin khangh lomi paoh cu nangmah kan pek. Israel mi hna an thil thiang vialte cu mah thil hna cu na vo ah nangmah kan pek i an hmuh camcin awkah na fapa le kha ka pek hna. Mei i khanghlei thil thiang bik hna chungin mah hihi na ta an si lai. An pekchanhmi paohpaoh, an changvut thawinak paohpaoh, an sual thawinak paohpaoh le an phungbuar thawinak paohpaoh keimah an ka pekmi cu nangmah le na fapa le hna caah thil thiang bik an si lai. Caang hra tiang a van lan lawm an caang hra tiang. Hmun thiang bik ah nan ei lai, pa paohpaoh nih nan ei lai, nan caah thil thiang a si. Ah, midang an i telh mai kho ti lo. Anmah miphun lawnglawng nih khan raithawinak ca i an manmi sa an khanghmi a hleimi vialte sa lawng si loin changvut zong a sia thil dangdang zong sia kha vialte kha atu ri cun midang pakhat hmanh an i tel kho lo. Nanmah miphun nih hmunthiang ah pa vialte nih nan ei lai tiah a van ti. Hleihnihnak te kha van rel ṭhan ta sala zaangfahnak tein mu ngai tu a si. Chiti lakah a ṭha bik le mitsur hang le tirawl lakah a ṭha bik Bawipa sinah an pekmi thei tlai thei tlaiter hna cu tlaiter thei vei thlaithar mu hna cu nangmah kan pek. Ah, tlangbawi phun nih cun a ṭha bik kha an co hrimhrim lai. Zeicah annih cu ram pek an si ve lo. Lo rian an ṭuan ve lo, dum an tuah ve lo. Cucaah cun ram chungin a chuakmi theitlai lakah a ṭha bik, tlai hmasa bik pawl kha chiti lak zongah a ṭha bik a si lai, mitsur lak zongah a ṭha bik a si lai, sangvut lak zongah a ṭha bik a si lai. Khakha ni chiar te hmunthiang biakkham i rian a ṭuanmi hna tlangbawi pawl i an covo bak a si lai. Nihin kan chan ah hin ruah a herh ngaingaimi pakhat cu kan pastor pawl hi nihin ah kannih tlangbawi cu si kaw caantling rianṭuantu an si. Kha hna nih khan an rian hi ṭha taktak in an ṭuan ahcun an co ding zong hi a ṭha ve lai. Khrihfabu zong nih kan dawt hna lai. Kan ngeihmi lakah a ṭha bik zong kan pekmi hna ding hna si. A sining taktak cu Lai khuate hna hin ramvaktu nih san va kah ahcun pa si ṭa cu a sa ṭhatnak bik kha va pek hrimhrim phung si. Sakap pawl zong nih mu, sakhat pawl zong nih. Zeicah annih cu caantling rian ṭuan. Lo rian an ṭuan ve lo. Vawleicung thil taksa caah a herhmi thil an ṭuan ve lo. Annih rian cu caantling in Pathian biatak i Khrihfabu turun hna cawmtu an si caah khan kan dawt ve bak hna hau i thil ṭha kan pek ve bak hna. Mah hi zong nih kan theih a hau. Cun anmah pastor te zong nih hin kan ram ah pastor tampi zong hin an rian kha an i palh bak lo ding si. Levi miphun nih ram an nei lo timi hi zeitik caan paoh ah philh lo ding. Zeicah annih cu ni chiar te biakthlam ah rianṭuantu. Cucaah ram chungin a chuakmi lak a ṭha bikmi kha an co lai. Pathian bia rak timi chinchiah awk a tlak bak. Hmailei zong ah hi kan chinchiah ding si. Kan pastor te caan tling i rianṭuantu bak cu kan dawt hrimhrim bak kha an herh ve. Kan ngeihmi lak a ṭha bik zong kan hrawmh kha a herh bak ti kha hika zawn nih hin ṭha tein a kan cawnpiakmi a si ti hi kan hmuh a herh ngai. Cuticun hi dal 18 ah hin cang 20 le cang khatnak ah khan kei ka Bible ah cun tlangtar dang a nei i cheuhra cheukhat kha Levi mi caah ti bak kha a ṭial i ka van rel colh lai keimah Bible in. Cun Levi tefa hna cu zohhmanh, rianṭuannak ah an rianṭuanmi biakthlam i rian an ṭuanmi man ah Israel ram i cheuhra cheukhat vialte hi ka pek hna. Nizan hrawng kha C ministry an ti, cun cun sermon panga rak chim tuah an ti. Cuka sermon panga lakah cun pakhatnak cu cheuhra cheukhat kong hi zaangfahnak tein rak chim law an ti. E ka ti ka chim. Tu lio ah hin kan ram ah kan miphun lakah hin cheuhra cheukhat pek ding a si lo ti hi chim le ceih a tam ngaingai i kha kong kha an buai deuh caah rak chim law an ti. Cu kong zong cu ka chim i Cheuhra cheukhat i pek ding si lo, zeicah biakam hlun pei si ko cu tiah cheukhat nih fawi tein an chim i cun kan ram ah hin a bu bak in cheuhra cheukhat pe lo ding bu hi an um ve. Mah kha kha chat tiah kan ti hna i cauk ka ṭialmi zong khan an sila phan cang in an rel lai i an cawnpiaknak le Bible timi ka ṭialmi ah khan the chat zong ai tel kha mu. The chat hna cawnpiaknak le Bible kha rak rel hmanh u, na hmu ko lai. I the chat nih cheuhra cheukhat i pek bak lo ding an ti. An hruaitu hna he thlantlang a khang hlan ah khan nazi pahnih chung bak kan i tong, an hruaitu pahnih he. Le nazi pahnih chung kan chim i zeiruang ah cheuhra cheukhat pek nan duh lo tiah ka hal hna tikah an ka lehmi cu nawlbia si, biakam hlun nawlbia si an ti. He si maw? Asia Abraham nih cheuhra cheukhat a pek lio khan nawlbia um cang maw ka ti. Ka hal hna tikah an lung a vaivuan cang. A ngaingai ti ahcun cheuhra cheukhat hi nawlbia a chuah hlan kum 500 ah zumhnai kan pa Abraham nih a pek cang. Cucaah cheuhra cheukhat hi nawlbia nakin kum 500 in a upa. Nawlbia a chuak hlan i kum 500 ah Abraham nih a pek cang. Cucaah cucun Jesuh zong nih Matthai 23 23 kan rel tikah dai thlan hlah a timi cu cheuhra cheukhat bak si. Jesuh nih confirm a rak tuah ṭhan. Zeicah? Nawlbia si lo. Cheuhra cheukhat nawlbia si lo. Nawlbia chuah hlan kum 500 ah Abraham nih a pek cang. Tiah ka rak chim i nizan zong ah cun si ministry ah hin ka chim. Cucaah cun atu i cheuhra cheukhat kan timi hi a ruang hika a chan i chim. Zeiruang ah cheuhra cheukhat hi an ta si la? A zia a si lai lo. Kanaan ram i an luh tikah miphun 12 hna lakah 11 cu ram an pek dih cu teh. Ahodah ram an pek lo? Levi mi ram an nei lo cu teh. Ram an nei lo tikah rian an ṭuan ve lo, lo rian an ṭuan ve lo, dum zong an ṭuan ve lo. Zeidah an ei lai sia? Kha cucaah cun pei atu i kan relmi hi ṭha tein ruat. Ram chung i a chuakmi cheuhra cheukhat vialte cu ka biakthlam chungah rian a ṭuantu Levi miphun hna caah ka pek hna. Pathian nih a timi si. Khakha thil sining hi ṭha tein kan theih a herh nga ngai i zaangfahnak in cang 20 le cang hnihnak te kha man kan rel piak ṭhan deuh law. Cun atu thawk in Israel mi hna cu tonnak thlam si Tonnak thlam pawngah an ra, an ra, an ra ti lai lo. An sualnak mawhphurh in an thi sual hnga. Aw kha atu thawk bak cun Israel mi zapi kha tonnak biakthlam ah ra ti hrimhrim hna hlah seh. Hi hi Levi miphun rianṭuannak hmun a si caah Mipi i telhmoihnak ding a si lo timi kha hihi remind van hngalhter ṭhannak kha hika ah a tuahmi a si ti hi Pathian nih atu le tu hi atu hi remind a tuah cuahmah hna. Zeicah? Aaron miphun Aaron tefa hna tlangbawi rian kha an cuhkalh hna i nanmah sin lawng ah maw Pathian a um? Nanmah lawng maw nan thian? Kan sinah Pathian a um ve, kannih zong thiang kan si ve, nan ṭuanmi rian kan ṭuan khawh ve an ti tikah asile minung 250 cu ra ne u an ti an rai. Biakthlam hram bak ah vancung in Pathian mei tlai an dihlak kang dih hna. Cu ruangah i tel boih ti hlah u. Atu nu hrimhrim ah cun kha hika i ka ṭialmi Baibal ah atu thawk in Israel tefa hna nih tonnak biakthlam cu an naih hrimhrim lai lo. A phung a si lo. Annih rian si lo. Cuka i rian ṭuantu dingah a thimmi hna le ve miphun hna nih rian an ṭuan lainak kong a si. Cuticun dal 18 hi zei in dah a dongh kan ti ahcun cheuhra cheukhat vialte kha Levi mi hna cungah an pek dih tikah khan kha cheuhra cheukhat an pekmi chung lila khan Levi mi hna nih cheuhra ah cheukhat kha Bawipa ca an pek ve ṭhiamṭhiamnak kong kha kan hmuh. Hei hna hi kan ram ah hin kan hmang hnga maw? An hmang hnga maw? Ruat tu. Pastor nih lak kha an ṭho ah hin cheuhra cheukhat te an pe ve hnga maw? Mu ka rawk ngai ngai mi si. Zoh law hika hin cheuhra cheukhat a cotu Levi miphun nih khan an comi cheuhra cheukhat chungin cheuhra cheukhat kha Bawipa ram ca an pek ve ṭhiamṭhiam. Mah hi philh lo awk ah a ṭha. Kan ram ah hruaitu zong nih hin mah hi kan philh lo ding. Philh philh awk a ṭha lomi thil pakhat. Cuticun cu kong he aa pehtlai in dal 18 kha a hong dong i cuticun dal 19 ah hin zeidah a hong um ṭhan tiah cun atu i hramthawknak i nan relmi Hebru cakuat nih khan a fianter ko. Dal 19 ah hin zeidang khi si lo. Pathian nih a nawl a buartu misual pawl hna thiannak ding ca i a rak timhlamhmi pakhat kong kha kan hmuh i cucu zeidah a si tiah cun cawla hngawngkual an ban bak a rih lomi cawla kha an ratpi lai i cu cawla cu tlangbawi phun Aaron nih khan khuazei dah a kalpi lai kan ti a si ahcun hau leng bak ah a kalpi lai kha. Hau leng ah khan a kalpi lai ti kha Baibal ah hin chinchih awk a tlakmi pakhat a si i Cu hau leng i zei ruangah dah an kalpi kan ti cu cuka a thiannak hmun an thah lai i cu an khanghmi a vutcam vialte cu tlangbawi nih khan kha vutcam kha ti chungah a phulh lai i kha ti hmang khan i misual pawl kha kha ti khan an theh hna lai i an thiang la tiah a ti. Zeiruang dah hau leng timi biafang a um tiah cun Hebrew cakuat kan cawn cangmi kha van zoh ta ṭha usih law dal 13 caang 11nak kha van rel ta hmanh sih law Hebrew dal 13 caang 11 kha. Judah mi tlangbawi ngan nih khan hmunthiang bik chungah sual thawinak caah saram thisen kha a luhpi tawn. Sihmanhsehlaw saram pum kha cu riahhmun lengah an khangh hna. Van pe van pe law law ko. Cu cu bantukin Hi ruangah hin Jesuh zong kha hau lengah a thih kha a si i cucu a thi in mi kha kan sualnak thianhpiak a kan duh caah a si. Oh, si. Biakam hlun le biakam thar aa rak pehtlaih ning tete hna hi tutan kan cawnmi nih hin tein a kan hngalhter i hika dal 19 i Pathian nawlbuartu misual pawl an thiannak ding caah an rak timhlammi cawla hngawngkual banh lomi kha hau leng ah an rak kalpi cucun an khangh i kha a vutcam vialte kha ti chungah an van phul i cu ti cu tlangbawi nih khan misual hna cung i a van theh tikah khan kha misual pawl kha thianter an rak si. Khani khan zeidah a rak hmuhsak kan ti ahcun atu Hebrew an rak rel bantuk khan Jesuh zong nih nang le kei hi a kan thianter khawh nakhnga Jerusalem hau chungah si loin hau lengah Calvary tlang ah a ngaingai tiah Judah mi nih hin fek tein phung pakhat an neihmi cu Pathian thlahmi profet cu Jerusalem hau lengah thih phung a si lo timi hi khin an tlaihmi si. Jesuh kha Pathian fapa ahcun an cohlang lo nain Judah mi nih zeidah an cohlan kha? Profet ah an cohlan. Jesuh nih a lamkaltu sinah mi nih zei an ka ti dah a ti tikah profet an in ti Elijah kha si lai nan ti Jeremiah kha si lai an ti profet pakhat kha si lai an in ti ti Jesuh nih a el bak lo aw si Jesuh nih zeidah sim amah amah khua Nazareth ah phung a chim ah profet cu aw amah khua dah ti lo ahcun thangṭhat lo um bal lo amah kong bak kha Jesuh nih profet an timi kha a cohlan. Jesuh i profet sinak a nei, tlangbawi sinak a nei, siangpahrang sinak pathum a nei kan ti cang kha. Kan cawnmi kha philh lo. Cucaah cun Jesuh cu profet ah an cohlan nain Judah mi nih an phung zeitik hmanh ah thlah loin an tlaihmi kha Jesuh kong ah an thlah an thlah ṭhanmi an tlaih duh lomi cu zeidah a si? Pathian profet cu Jerusalem hau lengah thi phung si lo, hau chungah thi lai. Siahcun Jesuh kha zei ruang na hau lengah an thihter kun? Cu nih a langhtermi cu tuzing i kan van cawnmi hna hi zeitluk dah sullam a nei. Dal 19nak ah. Mu. Kha Pathian miphun hna an sualnak thianternak caah tlangbawi nih ti a man i a thehmi ti kha zei bantuk ti kan ti ahcun cawla rianṭuan bak rih lomi cawla khakha an thai hau lengah a pumpuluk in an khanghmi kha kha a vut cam kha tlangbawi nih a lak lai i ti ah a van phulh lai i kha ti kha tlangbawi nih misual a van theh tikah cun an thiang timi kong kha hi tal 19 hi a dihlak in kha kong kha a hun chim tikah cu nih kan caah a langhtermi cu nang le kei a kan thiantertu Jesuh zong kha Jerusalem hau chungah si loin hau leng lei ah a rak thi ve timi kha Hebrew kan cawn cangmi he atu hi a van i pehtlaih ning hi ṭha tein kan theih ṭhan kha a herh ngaingaimi si. Le cuticun dal 19 cu khati khan kan kaltak khawh kha kong kha si ko. I dal 20 hi tu zing ah kan phan. Dal 20 ah hin zei zei tlang dah Lai Bible thiang khan a tar. Lungpi chungin ti a chuak ti si. Ah, a ṭha te. Ah, Bible hi lehning dang ai ai dan bantukin tlangtar zong ai dang i cun a bik takin kei atu i ka Bible i tlang ka tarmi hi Bible sawsawh si loin cawnnak Bible, study Bible a si caah a tlangtar nih hin fel tein a chung bia hi fianter seh ti a si caah kei ka tlangtar mi cu ka van rel lai i Kadesh ah Moses palhnak. Milurelnak dal 20 hi chinchiah peng ding a simi cu hruaitu lian ngan bik Moses aa palhnak si. Khakha theih peng dingah a tlak bak mi si. Mu. Hruaitu lianngan bik Moses zong minung a si ve bantukin aa palh bak ko. Hika fak in Moses hi aa palh. Hmun dang ah amah Moses nih a chimnak cu hmun hnih hrawng ah hin Deuteronomy zong ah khan Moses nih a nolh i nanmah ruang ah Pathian nih dan a ka tat i a ti bak ko. Kanaan ram zong lut kho lo dingin bia ka cungah a ceih. Amah Moses bak nih a ti. Le hika milurelnak dal 20 cu Moses palhnak ti a si. Cucu zeidah a si tiah cun atu i Lai Baibal thiang nih tlang a tar bantukin lungpi chungin ti chuahnak kong kha a si ko. Cuka zeidah a palh timi kha i atu ah van rel sehlaw zaangfahnak tein van rel thluahmah sehlaw caang caang ruk tiang kha caang khin le caang ruk tiang ngai tu si mu. Cun Israel mi hna cu an bu ningin thla khatnak thla ah Zin ramlak ah an lut i Kadesh ah an um. Cu, cuka ah Miriam cu a thi i cuka ah cun an vui. Cun cu mibu caah cun ti a um lo i Moses le Aaron cu an pumhhnawh hna. Cun mi nih Moses cu bia an chuah i, Kan unau hna Bawipa hmai i an rak thih ah khan zeicahdik kan rak thih ve ko lo? Zeicaah dah Bawipa mibu cu ramlak ah hin na kan luhpi i hika ah hin kanmah he kan saṭil he kan thi ko lai? Cun zeicahdah hi hmun ṭhalo i phakpi awkah Izipt ram in na kan chuahter? Mah hmun hi rawl siseh, theipi siseh, mitsur ruang siseh, tale ti siseh a umnak a si lo i din awk ti zong a um fawn lo, an ti. Cun Moses le Aaron cu aa pummi mibu sin cun tonnak thlam innka ah an kal i an bok. Cun Bawipa sunparnak cu an sinah a lang i Bawipa nih Moses sinah cun, Ṭhiangṭhunh kha i lak law mibu kha pum tuah hna. Nangmah he na u Aaron he cun lungpi kha a ti chuahter ding in an hmaiah chim. Cubangin lungpi chungin an caah ti na chuahter lai, cubangin mibu le an saṭil cu din awk na pek hna lai, tiah a ti. Tha tuk kha kan i lawm tuk. Mah hihi a voi hnihnak a si ti zong kha philh hlah usih mu. Lungpi chung i ti a chuah a voi hnihnak si. A voikhatnak kha cu chuahlannak kan cawn lio ah khan chuahlannak dal 17 a si kha. Philh hrimhrim lo mu. A voikhatnak cu chuahlannak dal 17 ah lungpi chungin ti Moses hmangin Pathian nih a rak chuahter i cu caan ah cun zeidah a si tiah cun lungpi kha na ṭhiangṭhunh in tu law ti a chuak la ti a si. Pathian bia ning tein lungpi kha a tuk i a ṭhiangṭhunh ti zong kha a chuak. Atu a voi hnihnak ah hin Pathian nih Moses kha lungpi kha na ṭhiangṭhunh in tu law a ti ti bak lo. Caang riatnak kha van rel ṭhan sehlaw ṭha tein ngai tuah usih. Ṭhiangṭhunh kha i lak law mibu kha pum tuah hna. Nangmah he na u Aaron he cun lungpi kha a ti chuahter dingin an hmaiah chimh. Cubangin lungpi Chim. chung se chim tiin a Chim. Mm. Aw, chim. Lai holh ahcun chim a ti. Ka van rel ve lai mu. Ṭhiangṭhunh kha i lak law, nangmah le na u Aaron nih mibu kha pum hna u. An mithmuh ah lungpi sinah bia chim law ti kha a chuahter lai. Atu cu ṭhiangṭhun i tuk ding a si ti lo. Lungpi kha Moses nih bia a chimh cang lai. A voikhatnak lawnglawng kha tuk a fial. A voihnihnak cu tu a ti ti lo i bia na chimh lai. Lungpi kha bia na chim lai i ti chuak la. Le asinain a tanglei kan van rel tikah khan caanglei khat kha van rel hmanh seh. Cun Moses nih a kut a hler i lungpi cu a ṭhiangṭhunh khan voi hnih a tuk i ti tampi a chuak i mibu le an din. Zurat to kha Moses nih zeidah palh? Kan thei maw a palhmi? A chim in chim loin a tuk in a tuk. Aw, sie Pathian bia ning si ti loin thil a tuah cang. Pathian nih cun bia va chim pei ti ko cu. Va tuah ti ti lo. Zeicah? Kha lungpi kha sullam zeitluk in dah a neih ti hngalhnak caah biakam thar ah van lut ta usih law. Kuat khat Korin dal hra kha a van rel hmanh lai i tein ngai hmanh u. Caang khat in caang li tiang a rel lai i Kuat khat Korin dal hra caang khat in caang li. Ka u le ka nau hna, Moses a zulmi kan pupa hna cung i a tlungmi thil kha philh hlah u ti kan duh hna. Annih cu an dihlak in minmei nih khan a runven hna i rili sen kha him tein an tan. Annih nih Moses zultu si awkah minmei chung le rili chungah khan tipil an in. An dihlak in thlarau changreu kha an ei i an dihlak in thlarau ti kha an din. An sin i a kal lengmangmi thlarau lungpi chung khan ti cu an din i cu lungpi cu Khrih kha a si. Ah, zohhmanh. Kha ramcar i ti a chuahnak lungpi kha Bible nih zeiti? Khrih. Khrih a si ti bak si ko. Cucaah cun biakam hlun le biakam thar aa rak pehtlaihnak zawn tete hngalhfian hi mu. A rak biapit khawh ning hi tutan ah kan hngalh chin lengmang. Cuticun ha ramcar i ti a chuahnak lungpi kha atu Kori nih an relmi ah kha lungpi kha Khrih a si a ti. Cuticun cuti si ahcun kha kha lungpi kha a voikhatnak ah Pathian nih Moses kha na ṭhiangṭhunh la law tu Jesuh a si kha lungpi kha Khrih a si. Cucaah tuk timi cu khenchih Jesuh cu voikhat cu khenchih ding si ko. Voikhat tuk cu a sian Pathian nih. Asinain a voi hnihnak ahcun kha lungpi kha bia va chim law ti a chuak lai. Tuk a siang ti lo, khenchih a siang ti lo. Cuticun a tuk ṭhan ahcun Jesuh kha voi hnih a khenchih a si lai. Cucaah pei Hebru cakuat kan cawn lio ah Hebru dal ruk kha van zoh ta hmanh u, atu bak nan zoh lai nan lungpiang ko lai. Hebru dal ruk caang ruknak kha van rel hmanh. Cun annih cu an tlu, annih cu ngaihchihnak ah kirpi ṭhan khawh an si ti lai lo, an si ti lo. Pathian Fapa kha vailam ah an khenh ṭhan ca le zapi hmaiah ningzak ngaingai in an tuah ṭhan caah ngaihchihnak ah kirpi ṭhan khawh an si ti lai lo. Ah, zohhmanh, Pathian Fapa kha vailam an khenh chih ṭhan. A ningzah an tuah ṭhan a ti ko cu te. Cucaah cun ramcar ah khan atu i ramcar i khual an tlawn lio ah Pathian Fapa hi Israel mi nih voi hnih an rak khenh chih tinak si. Zeicah kha ti a chuahnak lungpi kha Khrih si cu te. Cu ruangah pei Pathian nih a voikhatnak ah lungpi kha va tu na ṭhiangṭhunh in cu sullam cu Khrih kha vailam ah tah ko u. Voikhat tah voikhat tuarter cu Pathian nih a sian zeicah kan sual ruangah tuar ding a si. Asinain a voi hnihnak tuarter kha Pathian nih siang ti lo. Cucaah a voi hnihnak cu lungpi kha bia va chim law ti sawk lai. Moses nih lungpi kha bia a chim duh ti lo i a ṭhiangṭhunh aa lak voi hnih bak a dolh ko. Cucaah cun kha a tang bak kha van rel si law caang 12nak kha dal 20 caang 12nak Pathian nih zeidah a ti colh? Cun Bawipa nih Moses le Aaron cu nan ka zumh lo i Israel mi hna mithmuh ah nan ka thianter lo caah cucaah nannih nih cun hi mirun hi kan pekmi hna ram chungah nan luhpi hna lai lo tiah a ti hna. Ah, biakhiahnak tuah colh ko Pathian nih. Nan lut lai lo Kanaan ram ah. Nan luhpi hna lai lo. Cucaah Aaron zong ah a lut lai lo, Moses zong a lut fawn lai lo. Cucaah zei ruangah dah hruaitu Moses nih kum 40 chung har em em i a hruaimi hna kha Kanaan ram ah a luhpi hna lo zei ruangah? A tar tuk ruangah a si lo. Zeicah a thihnak kong ah a thihnak kong i Bible nih a ṭialmi cu mu Moses thihnak kong i Bible nih a ṭialmi hi chinchiah awk a tlakmi cu van rel ta usih law kha Deuteronomy timi nawlpek ṭhannak dal 30 le dal hnih le dal 30 le dal linak Caang sarihnak kha van rel hmanh. Moses cu a thih ah kum za le kum 20 a si, a mit a mui lo i a thazaang zong a ṭum lo. Ah, zohhmanh. A thazaang zong a ṭum bak lo. Cu ruangah cun Kanaan ram i a luh lo nak tar ruangah a si lo. Thazaang a nei ti lo ruangah a si lo. Zei ruangah dah Kanaan ram ah a luh lo? Hika zawn ah hin a rak palh ve. Hruaitu lianngan bik Moses zong a palh. Minung timi cu a palh khomi kan si. Ti hi zeitluk in dah a fian? Nihin ah hruaitu vialte zong hi kan palh kho. Kei zong ka palh kho. Nang zong na palh kho. Hruaitu lianngan bik Moses zong a rak palh ve. Cucaah Pathian nih nan lut lai lo ti biakhiahnak kha a tuah colhmi a si ti hi tuzing kan cawnmi ah hin a biapi ngaingaimi thil a si. Cun a biachimmi kha mu Caang hranak kha van rel ṭhan tu Moses biachimmi kha a biachimmi zong a palh hram aa thok cang i a bia aa palh caah action zong kha aa palhnak kha si. Caang hranak kha van rel tu si. Cun Moses le Aaron nih mibu cu hmunkhat ah lungpi hmaiah cun an pumh hna i annih sinah, Nannih ralchanh hmangmi hna, ngai tuah u, hi lungpi chung hin nan caah ti kan chuahter lai maw? Tiah a ti. Ah, kan biafang a hman cang kha mu. Ti kan chuahter lai. Amah chuahter khawh ding in a chim cang. Bawipa nih a chuahter lai zong a ti lo. Ti kan chuahter lai maw? Ka van rel ve hmanh lai ka, ka Bible in. Moses le Aaron nih mibu kha lungpi pawng ah an pumh hna i an sinah ral thawh a hmangmi hna atu ngai tuah u, hi lung chungin nan caah ti kan chuahter hrimhrim lai maw? Kha kan a ti cang kha mu. Amah minung lei kha a lang cang. Zeicah? A mawh ve lonak cu an zai a tam tuk ve cang i a thin kha aa sum kho ve ti lo si hi mu. Cu ruangah cun Cun Bawipa nih ti an chuahter hna lai a ti duh ti lo kan timi biafang kha anmah amah le Aaron nih kha ti kha chuahter khotu ding dirhmun ah Pathian kha sunparnak a pe duh ti lo i a bia ah aa palh cang i cucaah a bia aa palh dih bak ah khan a tang ah khan zeidah a si kan hmuhmi cu lungpi kha voi hnih bak a ṭhiangṭhuan a tuk. Bible a va tu ti hrimhrim lo bia va chim a ti ko. A bia aa palh lengah action ah aa palh cang, a tuahnak ah aa palh cang i kha ruangah khan Moses hi Israel ram ah Kanaan ram ah lut kho loin a thihnak kha a si ti. Tuzing i Bible a cawngmi nih hin hi Pathian biatak hi kan theih har i atu i biahalnak 50 le lehnak timi hna ah khan biahalnak ah khan a um kha cau zong kha rak rel te u law zeidah bia an hal ramcar ah kum 40 chung a um i a thimi hna kha vancung khua an kai lai maw timi biahalnak an um cu mu zeicah an sual ruang bak ah a thimi an si cu mu vancung an kai lai maw ti biahalnak um i cuka a lehnak ka tuahmi zongah midang vialte cu chim loin an hruaitu Moses zong kha sual ruang bak ah ramcar ah thimi si. Zeicah? Pathian bia kha al. Asile Moses kha pa na kai maw? A dang kha cu pong ko na seh. An hruaitu bik Moses zong a sual ruangah ramcar ah thi. Asi a thlarau van a kai maw? Biahalnak cu a lehnak zei? Hermon tlang cungah Jesuh muihmai ai thlennak ah khan van sunlawinak ai thuami a sin ah a rami cu hodah an si? Moses le Elijah. Moses le Elijah. Kha. An hruaitu Moses zong a sual ruangah Kanaan ram lut lo ram car ah a thi si kaw. A thlarau van a kai maw? Za za kai e. Cucaah cun Bible umtuning hi cawn a rak herh taktak hi. Hi a rak herh kan ruahnak memen in kalpi ding si lo ti zong kha kan theih a herh ngaingai i cuticun hika dal 20 ah hin a tanglei a van pemi cu cang cang 14 a cungah khan tlangtar pakhat Edom nih lanh a siang hna lo. Cu tikah cun kha lungpi ti a chuahnak hmun khan an van kal tikah Edom ram kha lanh a hau cang. Cucaah Moses nih ṭha tein a nawl ko. Siangpahrang sin kha na ram ah kan rak kan ra lai. Lamthlurpi kan kal ko lai i ke le or ah kan pial lai lo. Zaangfahnak in kan lanhter a ti nain Edom nih a siang bak lo timi kha hika ah kan hmuh. Zeicah? Kha ramcar ah khan ralchanhtu Pathian zong nih a rak pek hna i cucu zei ruangah harnak chinchin an tuar khawh nakhnga Edom an lanh khawh lo caah zei thil dah cang an hel Edom ram kha hel a hau cang i cucaah zeitluk hlan ah an hel ṭhan a herh. Pathian dantatnak ṭhiamṭhiam si. Kha kan theih a herh. A caan caan ah kan zumtu nun zong ah hin mu Pathian nawl kan ngaih lo tikah hin dantat kan ton tikah hin kan ton lo ding harnak zong kan ton caan um. Okay. Israel mi zong nih Edom ram cu lan hna sehlaw naite si ko nain a sian lo tikah cun khen i hel hau. Harnak kha a hleikun in an tuar kha a rak herh ṭhan cang timi kha kan van hmuh i cuticun caang 20 le caang hnihnak ah Aaron a thihnak kong kha Baibal ah fel tein a van kan ṭial piak colh. Ka lungpi kam ah khan amah ah Moses lawng sal Aaron hen si kha mu. Cucaah Pathian bak nih nan pahnih tein Kanaan ram nan lut lai lo. Tiah bia a rak kammi kha Aaron a thihnak kong kha fel tein kan van hmuh ṭhan tikah hin Pathian cu a biakam ah a hmun. A sining taktak Aaron zong a tar tuk ruangah a si lo. Pathian biakam an cungah a tling. Pathian hmaiah palhnak an rak ngei ve. Kha ca Aaron thihnak a si. Cuticun dal 20 le dal khat ah hin. Chinchiah tlak. Cu zeidah a si tiah cun Darrul kong. Christian hlabu hlacauk ah hin sak a nuam ngai mi hla kan sak tawnmi crusade camping kan tuahnak ah kan sak tawnmi cu zeidah si kha ramlak rul tar zohmi damnak an hmu bangin ti ka si. Jesuh le Nikodemu bia i ruahnak kha Johan dal 13 kha cauk zongah ka rak ṭial i Nikodemu nih Jesuh sinah bia halmi cu ti le thlarau in hrin ṭhannak cu zeitindah ka si khawh lai? Ti le thlarau hrin ṭhan lo le vancung ram luh khawh lo na ti ti si cu vancung ram luh khawhnak ding i ti le thlarau i hrin ṭhannak cu zeitindah ka co khawh lai timi kha a rak hal. Cucu John dal thum caang kua khan kan hmu. Lai Bible thiang an lehnak Good News Bible hna cun biafang pali lawng si kha. Let us see. How can this be? How can this be? Khaka khan how ti cu zei ti tinak ti cu can cu khawh tinak si ko i be cu si a si. This timi nih refers a tuahmi cu zei? Vancung roco khawhnak dingah a herhmi ti le thlarau i hrin ṭhannak cu tinak si. Ti le thlarau hi hrin ṭhannak zeitin ka hrin ṭhan lai? A ti tikah Jesuh nih a biahalmi a leh hlan ah fakpi in a sik hnuah caang 14 bak ah Jesuh nih lehhram a thok kha. Minung ti le thlarau ti le thlarau la hrin ṭhan khawhnak dingah Jesuh nih Nikodemu a lehnak cu zei? Caang 14nak van rel ta zaangfahnak ten. John dal thum caang 14nak. Na aw ka thei lo. Moses nih darrul kha these-ram lakah a tar bantuk khan mi fapa zong hi tar a si ve lai. Ah, zoh kha. Hrin ṭhan timi hi mu. Vailamtahnak tel loin hrin ṭhan khawh a si lo timi hi hngalh a hau cu. Cucaah Jesuh nih Nikodemu biahalnak a rak tuahmi na hrin ṭhan khawhnak dingah cun Moses nih ramlak ah darrul a tar bantuk bak khan mi fapa zong hi tar ka si ve lai. Cucaah tuzing in kan cawnmi Milurelnak dal 20 le dal khatnak hi a chung bia kan luh manh lo hmanh ah mu. A chung bia kan luh manh lo hmanh ah rak ruat cia u. Hi lam milurelnak dal 20 le dal khat hi na ca le ka caah zeitluk in dah biapi kan ti ahcun Kha kum 40 chung i ramcar an vahvaih lakah khan chinchiah awk tlak philh lo dingmi pakhat cu dar rul thing cungah tar a rak herhmi dirhmun ah an phan timi kha hi dal 20 le dal khat ah hin a ummi si. A rel zong ṭha tein rak rel u law mu a, a tampi nan rel lo zong ah caang kua tiang kha si ko mu caang li caang kua tiang kha a si i kha kha rak rel u law a Pathian nih rem a ti san thaizing ah kan i tong ṭhan lai i cuka cun a chung bia ṭha in luh kan tim lai. Kha ramcar ah khan zei ruangah dah Moses nih dar rul timi cu thingkung thing cungah a tar? Anih khan zeidah a rak langhter? Johan dal thum caang 14 ah Jesuh nih Nikodemu biahalmi a lehnak ah mi pakhat hi vancung ro a co khawhnak ding i thlarau i hrin ṭhan a si khawhnak hnga zeidah a herh bik timi Jesuh nih a rak chimmi ah Moses nih dar rul a tar bang khan mi fapa hi tar a si ve lai a timi cu a sunglawi lawm lawmi Bible cacang tuzing hi kan van phan i a kan caan a hung dih caah a chung bia kan luh manh lo zongah hi bia hi i cinken hna u sih law thaizing ah a chung bia hna luh khawhnak dingah Pathian nih caan rem a kan pek lai i kan zoh ṭhan te hna lai timi kha. Sialaw tuzing ah Pathian bia ngaitu kan dihlak cungah Pathian nih a thar in thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen. Amen. Si, a ṭha bak ko. A caan zong kha ka pa hi cu a caan zong hi a hmaan bak zeitin dek hi vai minute 5 hrawnghrang khi nizan kan cawnmi kha a van tuam i kan fian khawh nak ding caah cu di in cun a van kan luhpi tik khan cun a fiang kho ai peh peng ai peh peng cu zong cu a mak kho tuk e nan lawm cio ṭheo lai tiah zumhnak ka nei ko i kan nolh lengmang ko lai i nan hmai khah zong si lo nain ti e hi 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 kan duh a va fah deuh ca zong kha si seh law e nan va tuah le a tuah cangmi cung zong ah kan lawm i a tuah ding cung zong ah khan kan lawm tuk timi zong kha van chim ka duh i like le hi share te kha cu rak kan bawm ko ti zong kha zaangfah ka van nawl hna. Zeicah mi tampi sinah hi tluk i a ṭhami cawnnak hi len seh ti kha kan duh tuk caah a si ko. I ka pa pakhat tein bia ka vun in hal tuah lai mu. I leh awk a ṭhat lo ahcun kan let duh hlah law. Tu chu ni kan cawnmi te hin miruak zei dal 19 ti relnak 19 11 chungah hin miruak zeipaoh a tawngtu cu ni sarih chung thiang lo a si lai ti a si. I an nawlbia kha Jesuh Khrih a thih lio i Jesuh Khrih a ruak kha Aaron le Arimathiang Joseph nih khan an vui va si kaw annih pahnih kha thiang lo an si lai maw? Si ngai ti. Si. Le Jesuh ruak cu zei ruak dah si kan ti si ahcun Jesuh cu Mary nih a pawi lio ah khan Thiang Thlarau in a pawimi si i Adam sual ci kha aa neh ve lo i cu ruangah cun a pum zong a thiang i a ruak zong a thiang i Cucaah cun miruak dang he cun ruah chih khawh cu a si lem hnga maw ti kha ruah a herh i cun a ha a rak tawngtu kha Jesuh nih a chimmi bia pakhat cu nan sin i ka chimmi bia thawngin nannih cu nan thiang cang tiah a zultu hna a bia ngaitu hna kha a chim. Jesuh nih a bia in a thianter cang hna ti zong kha kan theih a herh ngaingai i atu i dal hleikuai kan cawnmi cu kan theih bantuk khan cawla an khanghmi vutcaam kha ti ah an phulh hnu lawng lawng ah misual an thiang. Kannih kan thiannak cu Jesuh a bia le a thisen in a thiangmi kan si i amah Jesuh zong kha a thiangmi si caah ruak dang tong le Jesuh ruak tong cu aa lo theng lai lo tiah. Amen, amen. A ṭha tuk, ṭha tuk. Si, kai lawm tuk hringhran. I hika in a kan zohtu kan hawile zong kha nan fian lonak atu i milurelnak chungin te tuzingka hi dal dal 20 le dal 1 tiang hi tlawmpal a vun kan tehpi i si dalli dalli bak a kan limpi ti khen si e kan lawm hringhran. Nan fian lomi tete um sual ah khan cun ti messenger zong in khan hal biahalnak tuah khawh a si. Cun zing kan van thok ka te si lo le kan dih lei ah khin te biahalnak kha vun tuah khawh si ko. Pakhat pahnih te kha cu kan vun tanh tawn ko lai timi te kha thawngthan ta ka van duh. Cun le ka pa nih a ṭialmi biahalnak 50 le a lehnak 50 timi cauk kan sinah a phan. Kha ka kha a duhmi nan um sual ahcun cah khawh kan si timi te kha ka hin thawng thanh ta ka van in duh hna. Tampi kan i lawm. Nan dihlak tein mangṭha dih hna u law.